Mae bod da croeso cynnes i chi'r oedfa. Diolch i Emyr am arwen ni. Falch iawn cael ei nôl ar ôl wythnos diwetha yn Llambed. Ni'n dymuno bydd Duw yn bendithio fi a nynne hefyd wrth i ni addoli gyda'n gilydd y bore yma. Mae'n y baned fel arfer ar ôl yr oedfa cyn ysgol Sul i'r plant ag i'r oedolion gwarter i 12. Mae Gwydion yn pregethu yn Horeb yn Merthyr y bore yma a yn pregethu yn Llanymddyfri bore yma. Felly ni'n cofio amdano nhw hefyd. Yn ystod yr wythnos, gweithgareddau arfer, mae cwrdd gweddi nos Fawrth. Fi'n dweud fel arfer, ond dyn ni ddim yn cyfarfod fan hyn nos Fawrth yn hytrach cynta'r mis, dimarth cynta'r mis, felly ni'n cwrdda yn nhau pobl. Fi'n cymryd mae'n yn tu ni, bydd y grŵp ardal yma, ac yn hi Keith ar Iau'n bydd y grŵp arall. Felly cofiwch am hynny nos Fawrth. Ac yna, nos Iau, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein, a bord i Gwener, bore coffi fan hyn. Ac yna, di Sadwrn nesaf, cofiwch, mae yna gwrdd aelodau fan hyn am 3 o'r gloch, y prynhawn. Plis rhowch wybod os chi ddim yn gallu bod yma. Ac eto, weithiau, ni'n aros i bobl i gyrraedd fel bod ni'n gallu dechrau y cyfarfod. Byddai'n dda petai ni'n gallu cyrraedd yn brydlon fel bod ni'n cwret yn syth ac yn gallu dechrau'r cyfarfod yn brydlon. Cyn y cyfarfod aelodau, am hardi 10, mae cyfarfod i'r dysgwyr hefyd yn heb rhywbeina, felly mae bod obren sadwrn prysur i rai ohonoch chi, ac yn diolch chi am y gwaith hwnnw. Mae casgliad y mis, ar gyfer mis Mai, mynd at waith Union, fi'n meddwl, y coleg diwynyddol. Felly cofiwch am hynny ar gyfer casgliad y mis. Wel, dyna'r coeddiadau. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yw ni yn dymuno heddi, wneud i trwy dy air di, ddatguddio i ni mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti amdano fe. Ni'n diolch i ti bod heddi yn eistedd ar dy ddeheulaw di, bod e'n eiriol troso ni. Ni'n diolch i ti bod wedi gorffen i waith, bod wedi roi ei hun yn aberth yn ein lle ni, fel bod na faddeuant pechodau i ni, a bod ni'n cael bywyd newydd ynddo fi. O arglwydd, ymhaddau ni bod ni'n gallu meddwl cyn lleied ohono fe. Ac heddi arglwydd ni'n gweddio bydde di yn dangos trwy dy air di a trwy waith dysbryd mwy ohono fe i ni. O arglwydd ni'n gweddio bydde ni wrth i'r gair gael ei agor, profi bod yn clonau ni ar dan wrth myfyrio ar hyn sydd gyda ti i ddweud wrthon ni. O Dduw, ni'n gofyn felly i ti fwrw ymaith unrhyw rhwystyr sy'n cadw ni rhag gwrando neu canolbwyntio. Ni'n gweddio i ti faddau ni unrhyw fai yn derbyn di. Ni'n gweddio am y pechodau cudd yna. Ni ddim hyd yn oed ymwybodol ohono. Arglwydd maddau ni rhenni. Ac o Dduw, gna ni'n bobl sydd yn barod i dderbyn beth sydd gyda ti i ddweud, ac yn llenwi gan dysbryd lan di, ac bod ni'n mynd allan yn llawn llawenydd ac yn barod i'r gweithredoedd da wyt ti wedi paratoi'r yn cyfer ni. O arglwydd, clyw ein gweddi, maddau yn beia ni, a dyrchafau enw Iesu Grist, dogoniant di. Amen. Diolch fawr. A bore da, neis bod nôl. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd can. Ni ddim yn mynd i ganu yn gyson, falle bydd yn llai cyfarwydd i rai, ond rhif 48 yn yr atodiad ac yn gosod ein thema ni ar gyfer yr oedfa bore yma, rho olwg ar dy gariad rhyfeddol ato fi.
Y cariad ddaeth â thi i'r byd i farw ar galfari. O cymorth ro i ddeall a gwerthfawrogi'n iawn y pris a delaist, sanctaidd un, dwy'n fy meiau yn llawn ni eisiau i'r arglwydd ni, angen i'r arglwydd yn helpu ni i weld ac i werthfawrogi ei gariad y tuag ato ni'r bore yma. Nawr ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Na ni weddio eto arglwydd ro olwg i ni. Agor yn llyged arglwydd, helpa ni i ddeall, i weld ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn yr hyn mae ei wedi wneud trosto ni. Arglwydd, siarad gyda ni nawr trwy dy air sanctaidd a mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i droi bore yma at Marc, pennod 8. Ac ni'n mynd i ddarllen o adnod 22 ymlaen i, yr adnod gyntaf ym mhennod 9. A os chi wedi bod gyda ni, wrth i ni weithio trwy Efengyl Marc, ni wedi gweld yn dod tro ar ôl tro yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud gwirthiau. A dro ar ôl tro, i fi wedi bod yn pwysleisio, gobeithio bod chi wedi deall erbyn hyn, mae arwyddion yw'r rhain. Arwyddion sy'n pwyntio ni at pwy yw Iesu. I'n helpu ni i weld pwy yw Iesu.
A tro diwetha, o'n i'n edrych yn cofio ar Iesu'n porthi y 4,000. Ac ar ôl yr hanes yna, mae'n amlwg fod y disgyblion ddim wedi deall hi eto. Ond nhw ddim yn cofio mewn ffordd popeth o'n nhw wedi ei weld. A mae Iesu yn gofyn iddyn nhw, chi'n cofio, mae'n defnyddio'r ceir yna, a llyged gennych, onid ydych yn gweld. Ac yn ein darlleniad ni y bore yma, mae hynny'n dod hyd yn oed yn fwy amlwg eto. Okay? Achos ni'n mynd i ddarllen nawr y geiriau yma, a maen nhw'n swnio chydig bach yn od ar y cychwyn. Okay? Mae dyn ni'r wyrth yma, neu'r arwydd arall yma, a yna dysgeidiaeth. Mae Iesu'n iachau dyn dall, ac yna mae'n dysgu ei ddisgyblion. A falle ar yr olwg gyntaf, bod yna ddim cysylltiad rhwng y ddau beth. Wel, na. Unwaith eto, beth sydd dyn ni fan hyn yw arwydd. A mae'r arwydd yma, iachau y dyn dall, yn helpu ni i ddeall wedyn yr hyn mae Iesu yn ei ddysgu i'w ddisgyblion. Okay? Felly fi eisiau chi bron a bod i ddal y ddau beth yma ochr yn ochr wrth i ni ddarllen. O gynnwch chi ni glywed gair Duw. Marc 8, dechrau'n adnod 22. Deithant i Bethsaida. A dyma hwy'n dod â dyn dall ato, ac yn erfyn arno i gyffwrdd ag ef. Gyfeilodd yn llawr dyn dall a mynd ag ef allan o'r pentref. Ac wedi poeri ar ei lyged, roes ei ddwylo arno a gofynnodd iddo, a elli di weld rhywbeth? Edrychodd i fyny ac meddai, roedd yn gweld pobl a maent yn edrych fel coed yn cerdded oddi amgylch. Yna roes ei ddwylo drachefn ar ei lygad ef. Craffodd yntai ac adferwyd ef. Yr oedd yn gweld popeth yn eglur o bell. Anfonodd ef adref gan ddweud, paid â mynd i mewn i'r pentref. Aeth Iesu a'i ddisgyblion allan i bentrefi Caesarea Philippi. Ac ar y ffordd holodd ei ddisgyblion, pwy meddai wrthynt mae pobl yn dweud ydw i fi? Dywedasant hwythau wrtho, mae rai yn dweud Ioan Fydyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill drachefn un o'r proffwydi. Gofynnodd ef iddynt, a chwythau, pwy meddwch chwi ydw i fi? Atebodd Pedrif, ti yw'r Meseia. Rhybuddiodd hwy beidio a dweud wrth neb amdano. Yna dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer, a chael ei wrthod gan yr henuriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymhen tridiau atgyfodi. Roedd yn llefaru'r gair hwn yn gwbl agored. A chymerodd Pedr ef ato a dechrau ei geryddu. Troes yntai, ac wedi edrych ar ei ddisgyblion, cyrryddodd Pedr, dos ymaith o'n golwg Satan, meddai, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dyfryd, ond ar bethau dynol. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd â'i ddisgyblion, a dwedodd wrthynt, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn i ar efengil, fe'i ceidw. Pa elw a gaiff rhywun o ennill yr holl fyd a phorffedi ei fywyd? Oherwydd beth all rhywun ei roi yn gyfnewid am ei fywyd?
Pwy bynnag fydd â chywilydd ohono fi ac o'm geiriau yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon. Bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy, pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Meddai hefyd wrthynt yn wir rwy'n dweud wrthych. Mae rai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth, nes iddynt weld teyrnas ddew wedi dyfod mewn nerth. Amen. Diolch i ddew am ei air. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr. OK. O na, dim ffordd na. Iawn te. Ni wedi newydd cael darlleniad o'r Beibl ydyn ni. A mae'r stori heddiw yma am pwy oedd yn y stori. Ydych chi'n gwrando? Elsie? Iesu? Ie? Iesu na Iof y dyddiwr. Wel, mae Iesu yna a mae yna rhywun yna efo dŵr yn does. Ie? Beth ydyn ni'n gallu cael y darlleniad just a bit dechrau, please? Iawn. Nawr, mae Iesu'n ei gwyrth yn dydw. Chi'n gallu gweld beth oedd y wyrth? Ie, rhywun oedd yn ddall. A nawr, mae'n gallu gweld ar y diwedd. Nathoch chi sylwi unrhyw beth gwahanol am y ffordd oedd Iesu wedi echau y dyn yma? Ysdi? Beth oedd yn wahanol? Oedd wedi rhoi dwylo fe arno fe oedd. Chi'n gallu gweld yn dweud wedi poeri ar ei lygad hefyd. Okay. A wedyn mae'n gofyn, a eich chi wedi weld rhywbeth? Beth oedd ateb y dyn? As? Ie. So mae'n meddwl bod yn dechrau gweld rhywbeth. Mae'n excited. Dwi'n rhoi gallu gweld, a rwan mae'n gallu dechrau gweld pethau. Ond mae'n gweld pethau sy'n edrych fel coed. Chi ydi gallu gweld yn glir iawn? Na. Okay. Y sleid nesaf. A wedyn, mae'n dweud bod Iesu yn rhoi ei ddwylo eto ar llygad y dyn. Ac wedyn mae'n dweud roedd gweld popeth. Oedd yn gallu gweld popeth yn eglur. Nawr, be chi'n meddwl sy'n mynd mlaen fan hyn? Pan bod Iesu wedi gorfod cyffwrdd dwywaith? Oedd yn methu gweld yn gywir yn gyntaf, ti'n iawn. Chi'n meddwl oedd Iesu jyst yn cael bad day heddiw yma? Chi'n meddwl? A falle, nes i wneud yn wrong. Falle fi drio eto. Chi'n meddwl mae dyna beth ddigwydd? Na, ond gallwn ni feddwl hynna. Gallwn ni ddarllen hwn a meddwl, beth sy'n mynd mlaen? Iesu ddim yn gwneud yn gret fel yna, nath o ddim wneud yn iawn. Fi'n gorfod wneud o eto. Ond, dyn ni'n gwybod bod Iesu yn berffaith. Mae pob peth mae Iesu'n wneud yn berffaith. Okay? Ni'n gwybod bod hynna ddim yn wir. A felly mae yna reswm mae Iesu wedi wneud hyn. A fydd Emyr yn siarad nes ymlaen. Y reswm ydy, mae e hefyd eisiau'r dysgu gwers i'r disgyblion y gwmpas o. Achos oedd y disgyblion yn gweld Iesu Grist ac yn dilyn Iesu Grist, ac oedd nhw, fel y dyn yma, ar y tro cyntaf, ddim yn deall yn iawn. Oedden nhw ddim yn gweld yn glir beth oedd yn digwydd. Oedden nhw'n meddwl falle bod Iesu'n dod i concro'r byd, rhyfel mawr. Lot o glyddefau, lot o ymladd, concro yr rhyfeiniad a popeth fel yna. Dyna be falle oedden nhw'n meddwl. Neu falle oedden nhw'n meddwl, hwre, mae popeth yn mynd i fod yn rili hawdd rwan, yn mynd i fod yn gyfoethog, mae Iesu yma gwych. Neu falle oedden nhw ddim deall bod Iesu Grist eisiau mynd i'r groes. Bod Iesu'n dweud y pethau yma, doedden nhw ddim yn deall yn iawn, oedden nhw ddim yn gweld. Ac oedd Iesu, trwy iachau y dyn yma, a wneud y dwywaith, mae'n trio dangos iddyn nhw, edrych chi ddim yn gweld yn glir eto. Mae eisiau darllen mwy, mae eisiau deall mwy, gwrando mwy. Okay? Y dau beth i helpu chi feddwl am hyn. Ydych chi erioed wedi cael sgwrs efo rhywun, felly chi'n siarad efo rhywun, a bod nhw wedi clywed rhywbeth yn wahanol. Rhaid i wneud hynna? Neu bod chi'n meddwl, mae hwn yn digwydd lot yn ti ni. Dwi'n deud rhywbeth, a
A wedyn, mae rhywun yn dweud, na, dim dyna be nes ti ddeud hyn. Ac o'n i fel, na, dim dyna be nes ti ddeud. Ie, dyna be nes ti ddeud. Di hwnna'n digwydd yn ti chi? Mae'n digwydd lot yn tynnu. Dyn nhw'n trystio fi bod fi'n dweud y bethau fi fod yn dweud. Nawr, falle bod rhywun wedi clywed yn wahanol, a ddim wedi clywed yn iawn, ddim wedi gwrando'n iawn, a wedi deall rhywbeth yn wahanol iawn, si? Fatha sos bin man yn ffarwe, ti'n iawn. Chi wedi darllen hwnna? Mae yna ddyn sydd yn clywed pethau, mae'n ddonol iawn. Dwi ddim yn clywed pethau'n iawn o gwbl. Gêm bach i helpu chi hefyd, oce? Nawr, chi'n gwybod hwn, ond felly bod chi ddim yn gwybod yn iawn. So mae yna gêm, a dwi yn cael mynd i barti. Ia, dwi'n cael gwahodded i barti, ond mae yna reol i fynd i'r parti. Okay? A gawn ni weld os ydych chi'n gallu ffigur allan y rheol. So, dwi'n cael mynd i'r parti efo cacen. Iawn, so dwi'n cael mynd i'r parti efo cacen. Ania, ti eisiau trio os ti'n gallu mynd i'r parti yma? Na, ti ddim yn gallu mynd efo balloons. Ti'n rhaid eisiau trio? Elsie? Na, ddim efo gwisg fancy. Dwi hefyd yn cael mynd i'r parti efo cath. Na, di ddim yn pet party. Molly, ti eisiau trio? Na. Na, ti ddim yn cael mynd i'r parti efo Catrin. Gai fynd gyda balloons, please? O, diolch beth. Oce, fe gei di fynd efo balloons. Diolch Bedr. Pobl eich trio, os chi eisiau? O, fe gei chi fynd efo rhinoceros. Cewch, Elsie. Fe gei di fynd efo elephant. Cei. Gei di fynd efo efo. Mae Eila hefyd yn cael mynd efo elephant, yn dydi? Molly? Gei di fynd efo monkey. Cei fe gei di fynd efo monkey. Becca, beth ti'n meddwl ti'n gallu fynd efo? Fe gei di fynd efo banana. Da iawn. So nes i ddweud, ie. Na, wneud e unwaith eto, oce? So dyna oedd yr rheol. Beth oedd yr rheol fanna? Ie, llythyr enwch chi. Okay? Falle, oedd gyntaf oedd Annie yn meddwl, o, fi jyst angen mynd ar rhywbeth party, cacen, balloons, gret. Na. Ie, wedyn nes i feddwl, o, wedyn oedd i'n meddwl, o, falle mae jyst rhywbeth cy, ie. Ond na, dim dyna oedd yr rheol. Oce, tro yma. Dwi yn cael mynd i'r parti efo... cacen. Elsie? Dwi'n cael mynd efo... Dwi'n cael mynd efo cacen? Fe gei di fynd efo cath? Na. A gai i fynd efo balloon, tro yma. Rhywun arall trio os chi eisiau. A gai i fynd efo cloc. A gai i fynd efo piano. Neu banana. Be? Na chi. Nes ti gael yn iawn unwaith? A gai i fynd efo... Gwrando yn ofalus, okay. Dwi ddim yn cael mynd efo bath, ond dwi yn cael mynd efo siwmper. Fe gei di fynd â treifl? Fe gei di fynd â drws? Dwi ddim yn cael mynd â Elsie efo fi, ond gai fynd â Becca. Na chi? Cei. Na, ond cei. Os rhywun, Anna, ti eisiau dweud beth yw'r rheol?
So o'n i'n gorfod dweud O'n i'n mynd cyn beth oedd e. Nawr oedd yn rheol gwahanol, oeddech chi'n trio gweithio fe allan. A'r tro cyn, nes i wneud y tro gyda, dyna pam nes i dweud. Anna ni, wel ie. Felly oedd yna 2 reol gwahanol. So falle ar y tro cyntaf ydych chi'n meddwl, dyma beidio. A wedyn chi'n meddwl, na. Dyma beidio. Na. Ac oedd eisiau gwrando ar y fi wneud eto, a gwrando eto. A dyna, mewn ffordd, mae Iesu eisiau ni wneud gyda'r Beibl. Felly bod chi'n dod i'r capel a dod i ysgol Sul, a chi'n clywed storis am Iesu ac am y Beibl, a chi'n meddwl, fi'n deall. Got it. Fi'n deall y stori yma. Ond na, mae Duw eisiau ni gwrando a darllen a gweddio i wneud yn siŵr bod ni'n deall chydig bach yn well, achos mae Iesu'n dweud, yn aml ni'n cael e'n wrong. Felly bod chi'n darllen y Beibl ac yn meddwl, mae Iesu'n cael bad day. Dyna ni. Ac yn cario ymlaen. Na, dyn ni eisiau darllen mwy a deall mwy a gofyn i Dduw helpu ni agor ein llygad ni, fel bod ni yn gallu deall be mae Duw yn dweithio ni. Okay? Iawn, newyddio, a wedyn awn ni nôl. O Dduw, diolch i ti bod ti yn siarad gyda ni a bod ti yn agor ein llygad ni. Helpa ni i ofyn i ti agor ein llygad ni'n fwy fel bod ni'n gallu deall beth wyt ti yn dweud wrthyn ni o dad, a bod ni'n gallu derbyn beth mae'r Beibl yn dweud a derbyn Iesu fel y person sydd wedi marw dros y groes dros ni. Diolch am pob beth sy'n rhoi i ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn nesaf yn gilydd. Rhif 621, fy enaid gwan, sefydla dy olwg ar yr Iesu yn unig nod. Nid oes arall dal i'w geisio nac i bwyso arno yn bod. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Trowch gyda fi i'r adran y ddarllenon ni gyda'n gilydd.
Os ai fel arfer yn gwneud hyn, ond fi eisiau dechrau efo quiz bach. Okay? Quiz am cantorion sy'n defnyddio enw llwyfan. Okay? So'r cwestiwn yw, pwy yw hwn? Na i ddechrau fo'n rwydd. Pwy yw Reginald Kenneth Dwight? So byddai'r mwyafrif o bobl yn nabod Reginald Kenneth Dwight. Gweithwch y mas os chi'n gwybod pwy yw e? Elton John, okay. Bach yn anoddach falle i rai. Pwy yw Stephanie Germanotta? Fi'n credu gaethon ni hwn ar wyliau capel, actually. Pwy yw Stephanie Germanotta? Lady Gaga, da iawn. Okay, bach yn anoddach. Pwy yw Elisha Beth Moore? Unrhyw syniad? Elisha Beth Moore. Pwy yw hi? Cantores lliw. Mae'n cliw. Unrhyw un? Da iawn, Amanda. Pink. Okay. Pwy, falle bod fi ddim yn gweud hwn yn iawn, pwy yw Farrokh Bulsara? Mae'n enwog, mae'n gantor enwog. Farrokh Bulsara? Neb. Freddie Mercury. Okay, un ola. Peter Hernandez. Unrhyw yn gwybod pwy yw Peter Hernandez? Naeth enwog fi'n meddwl ar y foment. Ddim Dafydd Iwan, good guess. Nes i ddim checo os oedd Dafydd Iwan on stage neu, falle. Na, Bruno Mars. Maen nhw'n debyg iawn i'w gilydd. Bruno Mars. Reit te, na i ddim gofyn, ond faint ohonyn nhw o'ch chi'n adnabod? Falle, oedd rai o'ch chi ddim yn nabod y stage name heb sôn am yr enw go iawn. A chyma be, y gwir yw stim ot, os e. Dwi ddim yn gwneud lot o wahaniaeth os oeddech chi yn gwybod yr atebion a'i peidio, os ych chi wedi clywed am y bobl yma a'i peidio. Bore yma ni'n gofyn cwestiwn pwysig, cwestiwn pwysica, sef pwy yw hwn? Pwy yw Iesu? Pwy yw e? Dyna fe eisiau chi fod yn gofyn eich hunan. Y bore yma. Pwy ydych chi'n meddwl yw e? Beth ydych chi'n meddwl ohono fe? Pan chi'n clywed yr enw yna, Iesu, beth yw eich ymateb chi? Beth sy'n mynd mlaen yn eich meddwl chi ac yn eich calon chi? Os y rhaid i chi ysgrifennu rhyw fath o ateb lawr ar ddarn o bapur, pwy yw Iesu? Be yw wnaeth e? Beth ddysgodd e? Pam fod e wedi dod? Siwr byddwch chi'n ateb y cwestiwn yna. Mae'n gwestiwn holl bwysig. Achos dyna mae'r testyn yma'n dangos i ni. Mor bwysig yw e i weld Iesu. I weld yn glir. Ac os nawn ni hynny, os ydyn ni'n gweld Iesu go iawn, mae'n mynd i draws newid ein bywydau ni. O gyda chi'n edrych ar y testyn te, a y peth cyntaf fi eisiau ni fod yn meddwl am yw y rhan gyntaf hanes yma, agor llygaid y dyn. Iawn, agor llygaid y dyn. Mae'n y ddyn yn cael ei gymryd at Iesu, ond oes yn adnod 22. Dyn efo problem. Dyma hwy'n dod a dyn dall ato. Ac yn erfyn ar Iesu i gyffwrdd ag e. Problem difrifol. Ni wedi gweld hyn sawl gwaith yn do yn Efengyl Marc. Mae'r dyn yma yn ddall. Dwi ddim yn gallu gweld. A mae gan rai ohono ni yn yr eglwys hon. Problemau ni wedi cael problemau gyda ein golwg ni. A mae'n beth anifyr yn dydy. I lawer ohono ni, fi'n siŵr bod ni'n cymryd e'n hollol ganiataol, bod ni'n agor ein llygad a bod ni'n gallu gweld yr hyn sydd o'n blaenau ni. Chi wedi cael y profiad o beidio gallu gweld, falle mewn stafell dywyll neu rhyw sefyllfa fel hynny, a mae'n rhywbeth brawychus amdano fe'n does. Mae'n gadael chi yn ddi-ymadferth, yn helpless.
bydde fe wedi bod hyn o'r yn waith yn y ganrif gyntaf wrth gwrs. Dyna yw sefyllfa'r dyn yma, mae'n hollol ddibynnol yn dydy e. Dwi ddim yn gallu ffeindio'i ffordd at Iesu. Na, mae rhywun arall yn gorfod dod ag e. Tasach chi wedi rhoi fe fan hyn a Iesu just o'i flaen e, bydde fe ddim wedi gwybod hynny. Ond fel sydd wedi digwydd cymaint o weithio o'r blaen, mae Iesu'n edrych ar y dyn yma, mae Iesu'n gweld y dyn yma, ac yn tosturio wrtho fe yn dydy. Ni'n clywed fod e'n cymryd y dyn, yn mynd o fe i ffwrdd o'r pentre, i ffwrdd o'r dyrfa, i fynd i le tawel. Ac unwaith eto yn ymwneud gyda fe yn ôl ei angen. Mae'n swnio bach yn od, ond mae Iesu'n poeri ar llyged y dyn yma. Ac eto, mae yna rhywbeth fyna does, rhywbeth oedd y dyn yn gallu glywed, yn gallu i deimlo. Mae Iesu'n gosod ei ddwylo ar y dyn ac yn ei iachau e. A dyna lle mae'r peth ryfedd go iawn yn digwydd, right? Nid y poeri yw'r rhan ryfedd y stori fach yma. Y peth ryfedd yw hyn, ydych chi sylwi adnod 23. A elli di weld rhywbeth. Mae Iesu'n gofyn cwestiwn i'r dyn yma, allu di weld rhywbeth? Ydy hwnna'n taro chi'n od? Pam fod Iesu'n gofyn cwestiwn fel hyn iddo fe? Ni ddim wedi gweld Iesu'n gwneud hynny o'r blaen, na ddo, na. Fel arfer, mae Iesu'n gweud y gair am y person yn cael ei gwella yn syth. Mae'n iachau nhw o'r gwahanglwyf yn syth. Mae'n agor eu clustiau byddar nhw yn syth. Mae'n codi'r claf o'r parlus yn syth. Felly beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Oedd Catrin yn gofyn i'r plant, ydy Iesu'n cael rhyw off day? Ydy wedi blino falle? Ydy e'n colli ei touch fel iachawr? Wel na di, wrth gwrs ddim. Achos fel o'n i'n pwysleisio yn gynharach, beth sydd dynnu fan hyn yw arwydd. Be mae Iesu'n gwneud fan hyn ar ffordd mae'n iachau yn hollol fwriadol. Mae'n gofyn i'r dyn, wyt ti'n gallu gweld rhywbeth nawr? A mae'r dyn yn gweud, wel, ydw a nadw. Sylwch, be mae'r dyn yn gweld? Mae'n dweud, rwyf yn gweld pobl, maent yn edrych fel coed yn cerdded o ddiamgylch. Be mae hwnna'n cyfleu ni? Wel, mae yna rhywbeth wedi digwydd yn dod. Dwi ddim yn hollol fall, dwi ddim yn gweld dim byd o gwbl, ond os yw pobl yn cerdded o gwmpas yn edrych fel coed, dwi ddim yn gweld rhyw lawer ydy e. Hynny yw, be mae'n gweld nawr yw yr amlinelliad. Mae'n gweld yr outline. Ond dwi ddim eto yn gweld y manylion. Gallech chi ddadle bod e'n well na peidio gweld dim byd o gwbl, ac eto dwi ddim yn ddigon ydy e. Dyw'r dyn yma ddim yn ddigon da i allu mynd nawr ar ei ben ei hun fel petai, nôl adre. Na, mae angen mwy. A felly yn adnod 25, rhoes ei ddwylo drachefn ar ei lyged ef, craffodd yntai ac adferwyd ef. Roedd yn gweld popeth yn eglur o bell. Mae'n wych di. Y pwyslais yna. Dwi ddim jyst yn gweld chydig bach nawr. Mae'n gweld popeth, mae'n gweld yn eglur ac yn ei weld o bell. Nawr nag yw hynny'n wych. Eto, fel wnaethon ni pythefnos yn ôl, mi eisiau ni just stopio am foment a gwerthfawrogi beth sy'n digwydd yn hyn. Mor ryfeddol yw hyn. Gwyrth. Mae Iesu mor gryf, mae mor bwerus, mae mor garedig wrth y gŵr yma. Yn ei helpu e pan oedd neb arall yn gallu helpu. Ond mae yna fwy yn does. Achos, nawr bod ni wedi edrych ar yr hanes yna, ydych chi'n gweld rhyw fath o batrwm? Y patrwm yw hyn yn dyfa. Dallineb llwyr,
golwg rhannol ac yna gweld yn glir. Dyna oedd profiad y dyn wrth i Iesu agor ei lyged. A fi eisiau chi cadw hwnna nawr mewn cof wrth i ni symud ymlaen i ran nesa'r stori. Ran nesa'r stori yw agor llygaid y disgyblion. Mae Iesu'n mynd yn dod i allan i bentrefi Caesarea Philippi, ac ar y ffordd mae'n gofyn cwestiwn. Holodd ei ddisgyblion, pwy mae pobl yn dweud ydw i fi? Wrth pobl fan hyn, mae Iesu'n golygu y tyrfaoedd, y gymuned, y bobl oedd di clywed amdano fe, a falle di gweld rhai o'r pethau oedd e'n gwneud. Pwy ydw i? A mae'n amlwg fod yna bob math o atebion yn fflwtan o gwmpas ar y pryd. Atebion gwbl anghywir. Mae rai yn dweud Ioan Bydyddiwr, mae rai yn dweud Elias, mae rai eraill yn dweud un o'r proffwydi. Wrong. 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 Ond chi'n gweld beth sy'n digwydd? Chi'n gweld y pwynt? Pwy mae'r bobl yn dweud ydw i? Hynny yw, mae'r bobl yma yn gwbl ddall i pwy yw Iesu mewn gwirionedd. Dyna'i sefyllfa nhw. Dyn nhw ddim yn gweld. A dyw hynny ddim yn sioc, ydy e? Hynny mae'r Beibl yn neud yn glir i ni. Mae ein sefyllfa naturiol ni i gyd yw ein bod ni yn ddall yn ysbrydol. A dwi ddim yn sioc, oedd e'n wir ar y pryd, mae'n dal i fod yn wir heddi. Fod pobl yn clywed rai pethau, neu hyd yn oed yn gweld rai pethau am Iesu, ac eto'n dod i'r casgliadau gwbl anghywir. Athro, esiampl, gwrthryfelwr, hynny yw, gallwn ni fod yma tro dydd yn restru'r holl bethau anghywir mae pobl, neu'r casgliadau anghywir mae pobl wedi dod iddyn nhw am Iesu. Maen nhw'n ddall. A felly mae Iesu'n gofyn i'w ddisgyblion yn dydy. Mae'n gofyn cwestiwn arall. Ei ddilynwyr agosaf. Pwy, adnod 29, pwy meddwch chwi ydw i fi? Be amdano nhw? Ydyn nhw'n gweld? Wel, mae un ohonyn nhw'n ateb, os dim eisiau dyfalu pwy, os e Pedr, yr spokesman i'r grŵp mor aml. A mae Pedr yn rhoi'r ateb hyn yn dydy. Ti yw'r Meseia. Ti yw y Crist. Nawr, ta oedd e'n iawn. Ydy Pedr wedi gweld hi? Ydy'r disgyblion yn gweld? Wel, ydyn a nadyn. Hynny yw, mae'r ateb yn gywir, yn sicr mae'n fwy cywir na'r atebion eraill. Iesu yw y Meseia, mae'n wir. Iesu yw yr eneiniog, y brenin o Dduw wedi addo. Iesu yw'r un oedd y bobl wedi bod yn disgwyl amdano fe. Iesu yw'r un sydd wedi dod mwyn trechu drygioni. Fe yw'r un sydd yn mynd i deyrnasu am byth. Mae'n wir. Ac eto, beth sy'n dod yn amlwg wrth i ni ddarllen ymlaen, yw bod Pedr a'r disgyblion eraill ddim yn gweld yn glir eto. Ond nhw, fel y dyn ar un pwynt, dim ond yn gweld yr amlinelliad. Ond nhw dim ond yn gweld yn rannol. Wrth i nhw edrych ar Iesu, oedd e'n edrych fel coeden os allai rhoi fel yna. Ond nhw ddim yn gweld y manylion. Nawr pam ydw i'n dweud hynny? Wel, drychwch ar yr hyn sy'n digwydd yn adnodau 31 i 33. Dechreuodd Iesu ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn, mab y dyn yn deitl o'r Hen Testament, enw arall ar y Meseia mewn ffordd, bod rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr hyniriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ac ymhen tridiau atgyfodi.
Roedd yn llefaru'r gair hwn yn gwbl agored, yn gwbl eglur. A chymerodd Pedr ef ato a dechrau ei geryddu. Troi syntai ac wedi edrych ar ei ddisgyblion, i wneud yn siŵr bod nhw'n edrych, ceryddodd Pedr. Dos ymaith o'n golwg Satan, meddai, oherwydd nid ar bethau Duw mae dyfryd, ond ar bethau dynol. Mae Iesu fan hyn yn esbonio yn fwy eglur nag erioed o'r blaen pwy yw e a pam fod e wedi dod. Mae e eisiau iddyn nhw weld, mae fe yw y Meseia, fe yw mab y dyn. Fe yw cyflawniad holl broffwydoliaethau'r Hen Testament. Ond be mae hynny'n golygu? Wel, mae'n golygu fod e yn mynd i gael ei wrthod, fod e yn mynd i ddioddef, fod e yn mynd i farw. Marw mewn cywilydd. Ond ar y trydydd dydd, fod e yn mynd i atgyfodi. A chi weld y pwynt fan hyn yw, wrth iddo fe ddweud hyn, mae Pedr yn dangos bod e dal ddim yn gweld yn glir. Mae Pedr yn cymryd Iesu, y meistr un ochr, a dweud, "Sos Iesu, paid bod yn wirion Iesu. Na, ddim fel yna Iesu. Ti yw'r athro, ti yw'r brenin, ti yw'r meddyg, ti yw'r un sy'n gallu tawelu'r storm, ti yw'r un sydd yn mynd i ennill y fuddugoliaeth. Paid siarad am ddioddau? Paid siarad am problemau? Paid siarad am pobl yn gwrthod? Paid siarad am cywilydd a barn a melltith? Paid sôn am cosb a phechod? Mae'n amlwg, yn dydy, bod nhw dal ddim yn gweld yn glir. Ond mae Iesu'n tregarog wrthyn nhw, yn dydy. Fe fyddwn nhw yn gweld. Y rhan nesaf ni'n mynd i ddod iddo fo os dyw a'i mynd yw'r gwedd newidiad, lle mae Iesu yn dangos mwy o'i ogoniant i tri o'r disgyblion. Ond mae Pedr yn mynd i weld mwy na hynny, yn dydy. Mae Pedr mynd i weld Iesu yn cael ei fradychu ac yn cael ei arestio ac yn cael ei giro a'i gamdrin. A mae Pedr mynd i weld o bell Iesu yn hongian ar groes ac yn marw. Mae Pedr yn mynd i ddod i sylweddoli, dyma pwy yw Iesu. Fe yw y Meseia croeshoeliedig. Yr un sy'n ennill y fuddugoliaeth trwy roi ei fywyd i lawr. Yr un sy'n ennill maddeiant i'w bobl trwy dioddef yn ei lle. Mae Pedr yn mynd i weld hynny. Mae'n mynd i weld y bedd gwag. A'r Crist atgyfodedig. A mae'n drawiadol, os ych chi'n darllen ymlaen i lyfr yr Actau, ar ôl Pentecost, ar ôl i'r Ysbryd Glân cael ei dywallt ar yr eglwys, mae Pedr, yr un nath cyryddu Iesu, mae e'n pregethu fel hyn. Gwybodaeth holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Meseia yr Iesu hwn a groes hoeliasoch chwi. Fe ddath Pedr i weld. Mae yna draddodiad, ni ddim yn gwybod ydy e'n wir, ond mae yna draddodiad o fewn yr eglwys fod Pedr wedi gorffen ei fywyd, ar groes. Nath e cael ei ladd am yr hyn oedd e'n pregethu, a nath Pedr ofyn i gael ei groeshoelio ben ei weired, achos oedd e ddim yn teimlo bod e'n deilwng i farw yn yr un ffordd a'i feistr e. Beth amdano ni heddi? Dyma'n pwynt ola ni. Beth ola fi eisiau ni ystyried. Agor ein llyged ni. Ni wedi clywed am Iesu'n agor llyged y dyn. Ni
meddwl amdano fe'n agor llyged y disgyblion, ond beth amdano ni? Gai ofyn eto i chi, pwy yw Iesu? O falle bod yna rhywun yma, bore yma, neu falle yn ymuno dros y we, ac y gwir yw, a fi'n trial gweud hyn mewn ffordd gofalus a caredig, ond y gwir yw fod eich llyged ysbrydol chi ar gau. Os oedd rhywun yn gofyn i chi pwy yw Iesu, byddwch chi falle'n dweud, wel, fi ddim yn siŵr, fi ddim yn gwybod. Falle bod chi ddim wedi clywed rhyw lawer yn y gorffennol am Iesu. Falle bod ydych chi pob math o gwestiynau. Ydy e hyd yn oed yn bodoli? Chi'n ddall? Mae'ch holl syniadau chi neu am Iesu yn anghywir neu'n sicr yn anghyflawn. Nawr falle bod yn wir am rhywun yma, neu rhywun sy'n ymuno dros y we, falle'n ddiweddar bod yna rhywbeth wedi dechrau newid yn eich profiad chi. Falle bod chi wedi dechrau gweld mwy. Falle bod chi wedi dechrau sylweddoli, wel na, hynny yw, mae yna y fath berson a Iesu, a mae yna rhywbeth arbennig amdano fe. A chi wedi dod i weld, oedd e yn berson special, yn berson unigryw. Oedd e yn athro, heb ei ail. Oedd e yn arweinydd. Fe nath e pethau a dysgu pethau anhygoel, a chi wedi dod i bwynt lle chi'n barod i gredu hynny, a derbyn hynny. Pwynt yw, os mae dyna'r cwbl i chi wedi weld, chi dal dim ond yn gweld yn rhannol. Chi dal jyst yn gweld yr amlinelliad. Chi ddim wedi gweld y manylion, chi ddim wedi gweld y peth pwysica. Dyw meddwl am Iesu yn y ffordd yna sydd ddim yn gwbl anghywir, fod e'n athro ac yn arweinydd, yn esiampl, y pethau fel, dyn nhw ddim yn wrong, ond dyn nhw ddim yn ddigon. Dyw gweld Iesu fel hynny ddim yn gallu'n hachub ni. Beth i ni angen, be mae profiad y dyn a'r disgyblion yn dangos, yw bod ni angen gweld yn glir. Ni angen y darlun llawn. Oedd Pedr, mae Iesu'n cyrraeddu mor gryf yn dydy. Dos ymaith o golygu Satan. Ti'n meddwl fel y byd. Os ti'n meddwl amdano fi, a meddwl bod ti'n gallu gweld fi heb y groes, ti ddim yn gweld yn iawn. Mae'n rhaid i ni dderbyn Iesu ar ei delerau ei hunan. Mae'n feseia, mae'n Grist, mae'n frenin, ond yn frenin oedd wedi dod i ddiodde. Un sydd wedi dod i achub trwy farw ar groes. Nawr, sydd ni'n gweld, neu sydd ni'n gwybod bod ni'n gweld Iesu yn iawn? Os chi ddim yn siŵr bore yma lle ydych chi arni, sydd chi'n gallu gwybod bod chi wedi gweld Iesu yn iawn? Wel, fel nes i awgrymu ar y dechrau, os i ni'n gweld Iesu'n glir, bydd hynny yn trawsnewid ein bywyd ni. Bydd yn dod yn amlwg. Oedd e'n amlwg yn profiad y dyn. Mae Iesu'n gallu anfon ni, ti wedi cael dy wella, a felly ti ddim angen rhywun i arwain ti adre, ti'n gallu ffeindio dy ffordd nawr. Ac oedd e'n amlwg efo'r disgyblion yn doedd, fel wedes i, fe y disgyblion i gyd fwy na heb fod yn fodlon marw dros pwy yw Iesu. Mae'r un peth yn mynd i fod yn wir amdano ni. A mae Iesu yn egluro shwd mae hwnna'n edrych yn adnod 34 ymlaen. Ys dim lot o amser dyn ni edrych ar hyn yn fanwl, gai anwch i fyfyrio ar y geiriau ymhellach, ond gynnwch chi fi ddarllen. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd a'i ddisgyblion, a dwedodd wrthynt, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun,
a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd, fe'i cyll. O pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn i ar efengyl, fe'i ceidw. Pa elw gaiff rhywun o ennill yr holl fyd am fforffedu ei fywyd? Oherwydd beth all rhywun ei roi yn gyfnewid am ei fywyd? Pwy bynnag fydd a chywilydd ohono fi ac geiriau, yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon, bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy, pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Gweld Iesu yn glir yw sylweddoli mae fe yw'r unig ffordd i gael bywyd. Gweld ein bod ni wedi pechu a wedi methu cyrraedd gogoniant a safon perffaith Duw, bod ni ddim yn gallu dalgafael i'n bywyd ni, oherwydd ein pechod ni yn marw. Pob un ohono ni rhyw ddydd yn mynd i farw, a ni methu wneud dim i newid hynny. Ni methu dalgafael i'n bywyd ein hunan. A sdim byd ni'n gallu gwneud i achub ein hunan. Mae rai pobl yn trial gwneud hynny. Maen nhw'n trial dal gafel i'r bywyd yma, i'r byd yma, a maen nhw'n trial llenwi eu bywydau gyda pob math o bethau. Ond be mae Iesu'n gweud yw, hyd yn oed os oedd gennych chi bopeth yn y byd, ar ddydd eich marw bydd e werth dim. Ac hyd yn oed os oedd gennych chi bopeth yn y byd, byddech chi ddim yn gallu rhoi hwnna hyd yn oed fel rhyw fath o taliad yn gyfnewid am eich enaid chi. Eich enaid, eich bywyd yw'r peth mwyaf gwerthfawr sydd gennych chi. A mae Iesu yn unig yn gallu glanhau ni tu fewn a tu allan. Gweld Iesu yw deall hynny, deall be mae e wedi wneud drosto ni. Bod e wedi dod i deyrnasu, ond i bod e wedi dod i farw yn ein lle ni. Gweld fod e wedi ymwadu a fe ei hun. Oedd e wedi dewis dioddau, wedi dewis marw, mwyn i ni gael bywyd. Bywyd newydd, bywyd cyflawn, bywyd yn blant i Dduw. Gweld Iesu. Os chi wir wedi gweld Iesu, byddwch chi'n gwybod mae fe yw'r unig un sy'n gallu cynnig hyn. A sdim byd yn cymharu gyda fe, a felly yr unig peth, yr unig opsiwn sydd â chi nawr, yw codi eich croes chi a'i ddilyn e. Edifarhau am eich pechod chi, gadael eich hen ffordd o fyw, a dechrau ar y llwybr yma nawr sydd mynd i gostio. Dyna mae croes yn golygu fan hyn, ynddo fe? Mae'n costio, mae'n costio ein statws ni efallai, ein teulu, ein ffrindiau, ein swydd ni, ein rhyddid ni, falle hyd yn oed ein bywyd ni yn llythrenol. Gweld mae fe yw'r un mwyaf pwysig, a be mae fe yn dweud sydd orau. Gweld Iesu yw gweld fod dilyn fe werthau bob cam. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni bach o weddi. Arglwydd, diolch i ti am y pethau ni wedi clywed y bore yma, y pethau ni wedi gweld yn dy air di. Ni yn gofyn, hyd yn oed nawr, ac yn y munudau nesaf yma wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, a byddwn ni yn gweld mwy o Iesu, ei weld y fel y mae mewn gwirionedd. Ac arglwydd y byddai di'n helpu ni, i'w ddilyn ni. Am bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod i'r cymyn, ni'n mynd i ganu o Grymawl 1, agor ein llygaid. I weled yr Iesu, i mestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni ei garu.
ac ymlaen. O'n i sefyll i ganu. O'n i'n dod at swper yr O'n i'n dod at fwrdd y brenin. Mae yna wledd fan hyn wedi ei ddarparu I ni gan brenin y bydysawd. Ond beth yw'r ddarpariaeth, beth yw elfennau y wledd yma? Wel fe ei hun. Ei gorff a'i waed neu symbolau arwyddion o'i fywyd ac o'i ddioddefaint ar groes. Ei gorff yn cael ei dorri fel y bara yma, ei waed yn cael ei dywall fel y ddiod yma drosto ni. Ac fan hyn hefyd yn dyn ni'n gweld yr ymateb mae e'n disgwyl gennym ni. Os ni wedi weld fel y mae y Crist croeshoeliedig, yr un oedd yn barod I roi popeth mwyn achub ni, ni'n gweld nawr yn ymateb ni yw, wel, I dderbyn, I gredu, I roi'n ffydd ni ynddo fe, ond yna, I fwydo arno fe, a ddim I aros fan hyn wrth y bwrdd, ond I fynd, yn dyfa, yn y nerth mae fe yn rhoi. Fori nawr, yn yr wythnos sydd o'n blaen ni, I godi ein croes ni, I wasanaethu, I aberthu, I garu, I faddau, I rannu gydag eraill, a hynny, o hyd yn y nerth mae yn ei roi I ni. A felly, bore yma, os I chi wedi gweld yn glir, nawr, does neb ohono ni'n gweld yn gyflawn ydyn ni, fi'n derbyn hynny, ond os ych chi wedi gweld pwy yw Iesu a be mae wedi wneud trosto chi, yna ni'n eich gwahodd chi I gymryd, I fwyta chi yfed mewn llawenydd a diolchgarwch. Os ych chi ddim eto yn gweld, falle bod chi wedi dod dod I sylweddoli yn ystod roed fa hyd yn oed, wel na, fi ddim yn credu'r pethau yma, neu chi ddim yn siŵr yn union pwy yw Iesu, ni'n annog chi beidio cymryd.
A dynyddio'r munudau nesaf yma i fyfyrio, a gofyn, fel ni newydd ganu, bydde yr arglwydd hyd yn oed nawr yn y munudau nesaf yma'n agor eich llygaid chi i weled yr Iesu. Mae'r bara'n ddi-glwten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol. Mae Rodri mynd i roi diolch, yna byddwn ni'n dosbarthu'r bara a'r gwyn os newch chi gadw nhw, fel bod ni'n gallu bwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch, Rod. Na ni weddio. O, Dduw, ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod yn llawn tosturi. Yn llawn amynedd. Yn llawn gras. Ni'n diolch i ti bod un sydd yn cyffwrdd â ni. Yn dod ato ni a dal ein llawn ni. A ni'n diolch i ti bod un sydd yn ei ras yn agor ein llyged ni. O Dduw, ni'n diolch i ti, mae fe yw'r Meseia, yr un nerthol, yr un sydd wedi ei neinio, y brenin mawr. Ond ni'n diolch i ti, mae Meseia dioddefus yw e. Bod wedi dod nid i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. A ni'n diolch i ti bod wedi gwneud hynny mewn nerth ar y groes. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod ddim wedi cyfri'r gost a dweud na, ond bod wedi derbyn cywilydd, derbyn cael ei wrthod, a nid yn unig gan bobl, ond gan ei dad ei hun. A bydd hynny gyd ein mwyn ni. O arglwydd, bydde di ni cael dim cywilydd yng nghoes Crist, ond mae groes bydde'n cwron o hyd. O arglwydd, agor ein llyged ni nawr, ni'n gofyn. Gad ni weld yr arglwydd Iesu Grist yn glir. A bydde hynny yn llenwi ni ar ysbryd glân, a bod ni wedyn yn cario'n croes yn hunain, ac yn cyfri yn fraint i gael wneud hynny mwyn un, na throi ei hun yn ein lle ni. O arglwydd, defnyddio'r munudau hyn os gwylio fod yn dda, i ni gael gweld Crist fel y gymau, i ogoniant e. Amen.
Apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorinth. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd. Yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gyda'ch ni fwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Rydych ni yfed gyda'n gilydd. O Dduw ein tad ni yn diolch i ti, unwaith eto am yr arglwydd Iesu. Yn diolch fod yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen y llwybr oedd yn arwain at y groes. Yn diolch amdano fe, fel un ni newydd ddarllen y noson y brydychwyd ef. Arglwydd yn gwybod beth oedd ar fi'n digwydd. Ac yn diolch fod yn paratoi ddisgyblion ar gyfer yr hyn oedd i ddod. Dad, ni'n diolch i ti nawr wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn yma. Yn bod ni trwy ffydd yn cael gweld rhywbeth o'r arglwydd Iesu Grist ac yn cael gwledda gyda fe a gwledda arno fe derbyn o'r nerth sydd ganddo fe ar ein cyfer ni. Helpa ni felly, arglwydd, helpa ni i gerdded y llwybr wyt ti wedi i osod o'n blaenau ni, arglwydd, beth bynnag sydd i ddod. Arglwydd, bydd gyda ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyn i orffen rhif 642. 642. Na ni sefyll i ganu.
awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.